Nyang nyoe kadang-kadang meukawen. Nyang meunoe ileumèe meukawen. Abu. Inyoe pakon? Karena ureueng nyoe bèk beuna deungon peugah. Ureueng geumeukawen geupeugi, ka geubloe ureueng inong. Piôh-piôh keudeh. Ha? Nyoe jameun, jameun asai neumeukawen, jameun. Inoe na lé kampung. Nyan sibuleuen ka meusapat bajèe, bajèe kuto, pakon. Karena untuk ureueng nyan yue rhah bak inong. Jadi ureueng inong direni ngon rhah ija. Takalon lhèe uroe meukawen keunan, payah mita taloe lé tuan. Pakon? Luweue meulintèe teungku, tutoh peudeh. Na nyang payah diendram keudeh. Jadi meukawen untuk yue rhah. Nyan salah teungku. Keupeue keueng papa? Peureulèe that oleh lôn peuduek-peuduek ié lôn jak bagah jak u blang sop peuduek ié mamah na ureueng inong. Jadi tuan ju nyan keupeue peuduek. Nyan teupeu mah na peuduek ié geutaleuek treuk. Geupike ureueng inong ureueng peuduek-peuduek. Ngon peumahaman peungai ngon salah teungku. Meukawen adalah pertama sunnah Nabi. "Faman raghiba an sunnati falaisa minni." Beu keu sunnah lôn, kon umat lôn, kheun Nabi. Maka watèe tameukawen tajak kabul nikah nyan dalam até nyoe lôn teungoh lôn jalankan sunnah na, kana pahala. Meukawen adalah untuk menjagakan kita, mengifakan kita daripada mungkar. Deungon tameukawen geutanyoe ka na meuho, teumpat tasalurkan syahwat geutanyoe ka na ureueng inong. Maka terpelihara daripada kemungkaran. Tameukawen untuk mita keuturonan, mangat na aneuk teuh selaku aneuk nyang saleh. Tameukawen adalah untuk taihsan geutanyoe keupada seulaén geutanyoe, untuk taneuk seudeukah geutanyoe. Ya, untuk taneuk ban jeuet keu makmum geutanyoe. Ya, kon tameukawen untuk tageulantoe tabloe keubeue. Ya, geulantoe tabloe keubeue, geulantoe ureueng sikat ija nyan kon, Teungku. Geulantoe keu babu kon, naudzubillah kon. Maka karena ureueng inong geutem, na soe peugah ureueng inong jameun bangai. Ya. Maka ka keuh asai meukawen cit tugaih ureueng inong teupeue rhah ija, bloe bajèe. Kon, Teungku. Teuma geutem lé ureueng inong geutagun bu, nyan tabarok. Watèe tabarok, itu bina tabarok, bloe martabak, selesai. Nyan meunan, kampung Abu? Ureueng inong meunan cit. Gobnyan adalah tugaih gobnyan adalah untuk memberi pelayanan kepada ureueng agam. Kon tugaih jak u blang. Kon tugaih ini, kon tugaih itu. Tugaih nyang hana breueh, hana nyoe, hana jih. Kon. Naudzubillah. Itanyoe ureueng inong puwoe gasien. Ha, hai Abu. Sim saboh mok. Pertengahan, padub? Saboh mok teungoh buah. Kaya, dua boh mok mula. Bèk pajoh dah ureueng inong. Kadang ni na ureueng Aceh, bloe eungkôt raya-raya, soe nyang uet na. Keu peue ureueng inong, peue ureueng agam. Dan nyang dom, nyang udeh udah baka. Nyan ureueng agam geubloe eungkôt keu ureueng inong meunyoe gèt akai geujok udah nyoe. Nyang hak soe pajoh soe? Ureueng inong. Tapi nyoe kan nyang pajoh ureueng agam, ureueng inong tuleueng geupajoh. Nyoe salah, Teungku. Oleh karena nyoe pun wajéb tameurunoe ileumèe meuni. Wali meunan cit, karena geupeugah wajéb geupeurunoe. Nah, makanya wali kiban cara beujeuet nyoe beuadé gobnyan. Dan meunan cit ijab kabul nikah. Nah, inoe le kon salah. Ilôn galak lagèe Nabi, Allah peunikah Nabi. Dan ilôn meunan peunikah jameun. Artinya, zawwajtuka. Ya, zawwajtukaha. Lôn peunikah keu gata, keu aneuk inong lôn. Kon lôn peunikah aneuk inong lôn keu gata, dan kon lôn peunikah gata ngon aneuk inong lôn. Nyan tapeukawen ureueng agam. Nyoe pih na keuliru dalam akad nikah. Meunyoe komat? Nah, ilôn kiban nyoe asai. Ha? Bahwa maf'ul pertama kepada linto baru, maf'ul kedua kepada dara, lôn peunikah keu gata, hai Mak Amin. Tiep udeb deungon jeulamé 15 meuh. Nah, jadi, zawwajtuka ha. Zawwajtuka, zawwajtuka ha. Kupeunikah keu gata. Ha, bék kupeunikah aneuk lôn keu gata. Nyan keu han sah, hana lagée lam terjemah. Kiban cit ulôn peunikah keu gata aneuk inong lôn ngon jeulamé 20 mayam. Nyoe kadang-kadang watée tategur, tapeugah sang ka keliru, padahai lagée nyan nyang seubeuna. Nyan pakon? Ih, lagée bunoe. Nyang meurunoe. Maka nyoe ka le ureuëng-ureuëng keuneuk peunikah aneuk jak meurunoe kiban Teungku talôn peujang nikah. Nyan wajéb untuk geupeumeurunoe. Nyan iéleumé syariat. Keempat. Keempat. Jadi, ena iéleumé syariat. Ha? Ena wajéb iéleumé syariat. Toh syariat nyang tapeubuet. Kon nyan, toh nyang wajéb tapeubuet, nyan wajéb tameurunoe. Nyang hana wajéb tapeubuet. Nah, nyoe meunan iéleumé talabul ilmi fardhatun peureulée, ena peureulée, ena nyang wajéb neupeu. Kon mandum nyoe. Ha, ena wajéb peubuet, iéleumé nyan wajéb meurunoe. Wa illa, ha, teukeudi hana taén gata dah fardu, hana meucéh, hana pulaén nyang tapeubuet. Fala, maka hana wajéb. Maté hana wajéb apa? Tapeubuet laén keudroe dah. Tapeubuet sunat-sunat keudroe dah. Ya, nyang keempat. Keempat, nyoe pakon beumuphom tanyoe, bék tanyoe bak tapeugah bak takhutbah kadang-kadang na, ban peukheun meuapui-apui keudeh. Nyan sampai ureuëng hana jiteupeue lé dah teupeugah. Nyoe beuna iéleumé, iéleumé toh Teungku. Kam santok laju. Nyoe dum-dum nyoe beuna iéleumé, iéleumé peue Teungku?